Madame Sitouz. Bonjour. Madame Sitouz avèk in S ou in C ? In S. In S, hein, parske néna in pé i tronp. In S o débu. Li anvoy amoin in mésaz, Madame Sitouz avèk in C. Non, non. Hein, mi di ke lé C, na ke shé moin. Ou koné, moin, mi na ke dé zanfan, i apèl tout avèk in C. Tout, hein ? Tout. Tout i komans par in C. Ma sosiété i apèl 3C, d'ayèr. Ah, ou la pa in fiy i apèl Clarisse é tousa, hein ? Non, Clarisse, non. Non. Candice. Ah, Candice, Candice, Candice. Voilà, voilà. Parske mi sava laba légliz, La Ressource. É sé èl ki zoué o piano laba. Voilà. Donk sé èl ki pèrmé d'animé sèt ti égliz de la Ressource. Ouais, dopi laz de 11 an, èl a 20 an zordi, dopi laz de 11 an, èl zoué de la mizik, hein. Ah ouais. Voilà. Voilà. Bon, kosa ou sa fé, ou la, alor ? Ah, ben, tout simplement, un cari que mon garçon, il aime bien, hein. Moi, mi cuisine aussi beaucoup en fonction le goût mon marmay. Ouais, ouais. Il aime bien boucané brinzèl. Donc, un plat que tout kréol i koné, hein. Oui, oui, oui. Bon, apré, sèt i manz pa pork. I mèt son poulé. Mais bon, moi, c'est vrai que c'est boucané pork. Ben, lo gou lé méyèr, hein, boucané pork, hein. Bon, apré, ben, sa la pankor gouté, i koné pa, mé sa la fine gouté, la, hein. Sété sak mi alé dir. Oui, oui. Si ou manz pa, ou la zamé gouté, ou pé pa konèt. Voilà, voilà. Mé pou sèt ki koné, éfèktivman, sé lo pork lé méyèr an boucané kom an sosis, hein. Ok. Moin osi, mi pans ke sé sa. Ma pasé prann sa se matin shé Minachi. Minachi, kom dabitid, hein. Ouais, ouais. Sé mon boushé. Laba, Rivière des Pluies. Ah, dakor. É pèrmé amoin d'avoir... É bien prédékoupé pou ou osi, in ti pé, hein. Ah, ben, toujour, néna in sèrvis osi ke lé ofèr avèk, shé Minachi. Lé prédékoupé, donk i sa pli vit. Moin la pa bezoin avoir in biyou pou bat ali, ou voi. Laba. É si ou lé kuiziné avèk nou, la, hein, sé pou parl in ti pé, parske i paré ke la kuizine, sé in bon prétèks pou parl de bonpé de shoz, hein. É kom sé la sézon aktièlman, hein, ou koné ke sé la sézon aktièlman, la, hein. La sézon de koi ? Pa sézon tang. Fo pa. Non, anfin, sé la sézon tang osi. I fini la. Sé dèrnié foi la, pou la pi bishik osi la. Oui. Hein, la sézon, Nou la pa manzé sèt ané, ah bon ? Bishik, nou la pa trouvé. Ouais, ouais, la, ben la, zordi, té anba la, 100 éro lo kilo solman, la, anba, hein. Fo out posh lé solid, hein. Ouais, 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 ouais. Non, mé pa tout la sézon politik, oui, la, bien antandi. Sainte-Marie. Mé ou koné, néna d'moun i di ke bann politik lé kom tang. Ben, i sort rienk in foi par an. I sort kan i ariv la sézon. Kan i ariv la sézon. Ah, sa, mi lé pa dakor, parske nou, nou lé toultan su lo térin. Ouais, ouais, ouais. Mé bon, apré, moin, mi kritik pa, hein, tang sé mon kari préféré, alor, ah bon ? Mi èm bien kan sé la sézon tang. Alor, mi ékout aou. Mé na pa ke sa ke nout kari préféré, la politik osi, la, si té i manz, la, ou noré manz ali komsa tou lé zour, hein. Ah oui. Ah, moin, sé tou lé zour. Ti déjeuner, midi, le soir, an mèm tan. Sé, pou moin, la vi, tout la zourné, lé politik. Ah, ouais. Ou sa ashèt out bagèt, ou pas dan lo shemin, kosa ou lé antrin fèr, sé toujour la politik. Ah, ouais, ouais, ouais. CF Yves Montrouge. Oui. Tout lé politik. Mé mésyé Montrouge la rézon la-dsi. Ouais, mé Yves Montrouge, dan son édito la semèn dèrnièr osi, li di, kèsk li la di ? Li la di ke la politik, sé égzaktoman kom le bak. Bak, sa te prépar omoin in an an avans, mé pa troi zour avan. Hein, li la fé sa pou in kandida de Sainte-Suzanne, bien sir, hein. Mé bon, ah, ou koné, mé Yves rès égal à lui-même, hein. Oui, bien sir, mé ce que, sans rentrer dans les détails, ce candidat-là, quand même, néna plin de shoz ke li fé. Sa, lé inkontéstab. Mé moin, mi lé la pou parl de moin. Moin, mi lé du genre à travailler longtemps, longtemps à l'avance et à travailler tout le temps. Mé kan ou yèm sak ou fé, le travay na pi la mèm savèr. Sé kom ou aprési fèr sa, ou akèyir demoun. Ou désid ke sé pi in travay, donk lé pi in travay. Sé plis du plézir, voilà, sé kèk shoz ke lé agréab a fèr pou moin. É donk, ben, mi fé ali tou lé zour é sé san difikilté. Bien sir. Donk, kan mi di mi sa ashté mon pin, kan mi sa trap mon médikaman la farmasi, kan mi sava shé mon koifèr, kinport le moman, kan mi mèt mon baskèt, sé kinport le moman, mi fé la politik. Ouais, ouais, exactement. Oui. Exactement. Ok. Bon, zordi, nou va fé la kuizine, alor. Oui. Hein, é pi, nou nora lokazion talèr, lor d'in interview, de parl in ti pé de tout sa an profondèr. Ouais, dakor ? Dakor. Lé bon, hein ? Est au feu. Donk, le boukané bou. Ou prépar lé zépis. Oui, oui, in ti pé la. Hein. Alor, nou va mèt pa bonpé zépis ladan, hein. Ouais, ouais. Sa, mon zinzanm pou mon rougay apré. Voilà. É le piman, sé pou le rougay oubien pou le piman krazé ? Non, pou le piman krazé. Pa de piman krazé dan le ti rougay. Mi mèt pa de, Anfin, pétèt k'ou pé mèt, sèrtènman, néna d'moun i mèt, in, non, mé vo myé pa, on ne sait jamais, moin, mi mèt pa de piman dan mon boukané brinzèl é nou fé in ti pé piman a koté. Voilà, in. Mi mèt pa de... Donk, ou na de lay, ou na dé zoignon, de la tomat. Dé, troi ti tomat. Pa bonpé de tomat osi, non ? Dé ti tomat, oui, san plis. Mé pa de zinzanm, pa de... Ouais, pa de tin, rien du tout, non ? Non, moin, mi fé ali trè, trè sinpleman. Parske in vré rougay boukané, sé solman avèk dé zoignon é dé tomat, in. Parske i paré ke tout lé zépis lé déza dedan, in, puiske kan on fé le boukané, on mèt du sèl, du poiv, é mèm in pé mèt le tin avèk dedan. In ti pé konm la sosis, koi. Oui, oui, bin, déza asézoné, la sosis, in. Lé déza trè asézoné. Sé vré ke nou fé bien bouyir ali, donk pétèt osi ke sé sa ke banna i razout. Voilà. Le fèt d'avoir fé bouyir fé ke sa évakue. Mé parske néna bonpé de sèl dedan, sé pou konsèrvé, in, pou konsèrvé. Mé moin, voilà, le but, sé pa, kan out viann lé osi de kalité, ou la pa forséman bezoin de rajouté énormément de shoz. Voilà. É apré, i fo fé atansion léstoma de moun osi, ou koné. Bin oui. Ok. Ou koné bouyi déza, in ? Ah oui, la, li... In sèl foi ou dé foi ? Non, moin, mi fé in sèl foi, parske sufizaman lontan. Oui, ouais, ouais. É pi, donk, lot morso, donk, du kou, sé bon, in ? Oui, sé pa... Ouais, fé atansion, sa, in aksidan doméstik lé vit arivé. Ah, in, é sé pa le ka, sé pa le moman, in ? Sé vréman pa le moman. Alor, sé ou la fotograf, alor ? Pour aujourd'hui. Aujourd'hui, in ? Ou lété anboshé ? Non. In, ou la désidé d'èt fotograf. Bénévolman, bénévolman. In, ou va dir, moin, konmsa, sa ranplas amoin bientôt. Lé vré, sa ? Ah non, pa ranplasé, zamé mi oz pa. Non, mé égalé, alor. Mèm pa. Non. Égalé, sé ranplasé, défoi. On va dire, asisté. Non, non, non. Ba, la di konmsa, zamé égalé n'est pas remplacé. Voilà, sé sa. Asisté. Voilà. Ou yèm fé foto, in ? Ah, mi yèm bien, mi yèm bien. Ou yèm bien fé foto. Ah, bin, mé kosa ou yèm dan lé foto ? Mi fé, non, mé la, mi yèm la pixalité de la foto, oubien la sèl ke néna dan le boukané dan lekèl ou la fé, Madame Sitouz, tout à l'heure. La, sé Madame Sitouz ke mi yèm fotografié. Ah, dakor. Parske lé fotozénik. É voilà, èl lé fotozénik. É tout à l'heure, sirtou son boukané brinzèl. Ouais. Fine gouté ? Moin la déza gouté, oui. Lé ékselan. Ah bon ? Ouais, lé pa, an tou ka, lé pa konm la mienne. Lé ékselan. Ou va dir amoin talèr. Ouais, ouais, lé bon, lé bon, lé bon. Moin la di talèr, in, bin, ziska prézan, lé bon, in. In, bien dékoupé, lé zépis, lé fé avèk amour, a koté. De tout fason, kan la kuizine lé fé zénéralman bien konmsa, la, in, san kontrint ékstérièr. Anfin, kan mi parl de kontrint ékstérièr, sé kan néna in boug out kaz i ariv le soir, i di, kosa i manz ? Sa, sé lé kontrint ékstérièr. Bin, la, i fo shoizi son boug. Gard la, in boug konm moin i koz konmsa, in. Fo shoizi son boug. C'est à chacun de bien choisir son monsieur. Voilà, voilà, voilà. Donk, forséman, sera bon. In ti pé de luil dedan, dan la marmit, é la, ou sa fé revenir ali, la, in. Oui, oui, mi fé revenir mon boukané, konmsa, li lé bien, bien doré. Ok. Bin, boukané brinzèl, sé kékshoz ki kui vit, in. Oui, ouais, le brinzèl kui vit, zénéralman, le boukané, ouais. Sa, sé lo ki lé a l'intérieur. Mé sé pa grav, i fo zis fé atansion, in. Oui, i fo zis fé atansion. Voilà. Krépit konmsa, in, sa vé dir ke lo i part, in. Bien sûr, é pi, ou koné bien, le boukané, li lé touzour in ti pé gra. Ouais. Donk, i fo pa non pli tro fé frir ali, sinon li dursi. Ouais, ouais. Donk, i fé revenir ali zis in tou ti pé. Donk, voilà, in, sé de la bone viann, in. Ah, i voi, li lé bien, la, la, li lé bien, bien roz, la, in. É la, ou voi bien la koulèr du roz. I fo pa ke li lé tro mèg non pli. Parske défoi, moin la zamé konpri poukoi i fé rozir la viann. In, mé kréol lontan té koné, parske la viann i vien roz konmsa, regard la, li lé roz. Bon, alé, sa, nou fé tout in instan, alor. Oui. Eh bin. É ou la ? Moin, apré, i fo ke lé brinzèl an lamèl. Ah oui, oui, mé la, le tin, la, tout de suite. In ? Pou le ti boukané brinzèl. Voilà, ouais, ouais, ouais. Bon, on espère que ce sera bien crémeux. Ouais. Parske, ah, ou préfèr dan le boukané brinzèl kan le brinzèl lé bien kui, ke li fonn dedan tout. Ouais, in ? Ke li disparé. Moin osi. Ouais, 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 moin osi. Ou la trouv in ti pé le tin par la ? Bin, alé, bon, ok. In ? Dakor. La, sèt i èm lé morso ankor, Ouais, ouais, néna dé zékol pou sa. In ? Non, sé pa moin. Ah, moin non pli, in. Moin, mi èm bien kan i voi pi le brinzèl dedan, in. Exactement. Mé ou na le gou, ou na tout sa, mé ou na pi le brinzèl dedan. In ? É apré, parske néna dé zanfan, kan i trouv lé morso konmsa, i manz pa. I manz pa. Voilà, exact. Alor ke si an krèm, sa i pas dan le nez, Ouais, ouais. Ou fé pans amoin in zistoir, la. Sé pli fasil. Kèl zistoir ? Mé néna in kamarad la rakont amoin ke son zanfan i manz pa poison. Oui. Bin, li ashèt dé poison an kib pané. Donk, lé zanfan i manz. É mintnan, kan a lékol i demann le marmay de désine in poison, le marmay i désine in kib. Ça, c'est marrant. Non, mais c'est vrai, on a des gens qui habitent en France ou dans d'autres pays, machin, qui mangent que du poisson pané, et qu'à l'école, on leur demande de dessiner un poisson, ils savent pas ce que c'est un poisson. Pour eux, sur La Réunion, non, sur La Réunion, non, c'est pas pareil, du tout, du tout, du tout, du tout. Nou pous à l'extrême pour mieux expliquer ce phénomène d'accoutumance. Nos enfants, les bons produits. Voilà, voilà. Le vrai poisson, pas le poisson pané. Exactement. Voilà. Et vous connaissez que l'accoutumance à quelque chose comme ça, hein, c'est un grand philosophe qui a écrit un grand truc là-dessus qui s'appelle Platon. C'est pour ça qu'on dit qu'une personne est platonien, parce qu'il est tellement habitué à quelque chose et qu'il croit que c'est la vérité. Ah ouais, et Platon a écrit un mythe là-dessus qui s'appelle le mythe de la caverne. Mais là, c'est à vous d'aller vérifier, hein. C'est-à-dire, c'est une personne qui est dans une caverne depuis petit, hein, et qui est pieds et poings liés. Et un jour, on le met à l'extérieur, on lui dit, « Vous êtes libre. » C'est lui qui revient, il s'attache dans sa caverne, il dit, « C'est ma vie, dans la caverne. » Parce qu'il est tellement habitué à lui comme ça, il peut plus aller découvrir ailleurs. Et nous, les Réunionnais, on est comme ça. Hein, on aime tellement notre île de la Réunion que on y va 15 jours, une semaine, mais on revient, on revient, on revient. Et donc, on est un peu platonien aussi, nous, alors. Bon. Voilà. Bon, mi lès aou dékoup out bann brinzèl. Ah, ou di brinzèl oubien aubergine, ou ? Ah, mi di brinzèl. Ben, lé bon, alor, ok, ok. Bon, si, koman, la pèrsone i demann amoin sé koi brinzèl, mi di, ben, ou koné, aubergine. Ah. Ben voilà. La Rényon nou di brinzèl. Ouais, ouais. Dan tan lontan, té di amoin sa soulié vèrni. Ouais, parske, oui, parske lontan, bann malbar lontan, la, té mèt soulié, la, konmsa. Ah, Milien lé la. Milien, Milien, ou koné lo soulié vèrni, ou ? Gard Milien, gard Milien. Li tous, li di até tous, pa bon brinzèl, pa gingn la gratèl. Ouais, la, sé in ot rejis, kan mèm. Tous pa, tous pa mon brinzèl, ta gingn la gratèl. Ou la oublié lo mamzèl. Tous pa mon brinzèl, mamzèl. Ah, tous pa mon brinzèl, mamzèl, ta gingn la gratèl. Li di até tous pa mon brinzèl, mamzèl, ta gingn la gratèl. Ah, ou tous pa mon brinzèl, mamzèl. Trap ali koupé. Nou va fé ali an fine lamèl. Koup ali bien. Li koup mon brinzèl, la vi an fine lamèl. Ah bon, Kanal Austral, le magistral. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Ah, sé koman out prénon ? Atann, non. Ou la pa retenu ? Alé. Ouais, ouais. Eh, mi lès in instan, parske atann, li rajout zoignon dedan laba, é moin la pa vu, hein, voilà. Zoignon. Ah, ben oui, i fo bien voir. É la, mintnan, ou mèt lay. Mi mèt lay. Ou pa mèt zinzanm ? Non, mi mèt pa zinzanm. Mi mèt zis lay avèk in ti pé de sèl. Dakor. Sa, mi mèt pa. Mé de sèl, ou mèt in ti pé osi ? Ah oui, kan mèm. Ouais, ouais. Mé li lé pa tro salé, lo boukané. Non, non, sa va. Sa va, in ti pé lo tin dedan. Bon, talèr, mavé mi, oui, sé lo poiv ke mi mèt pa. Lo poiv ke mi mèt pa, alor, hein. Ouais, ouais. Mé lo tin, mi mèt. Lo tin, mi mèt, hein. Donk, ou fé ali konm in kari normal, hein. Oui, lézèrman. Ouais, ouais. Ou mèt in pé safran, oubien ou mèt pa safran, ou ? Si, in tou ti pé. In ti pé, hein. Donk, fo sa rod in pé safran pou ou, la, alor, hein. Bon, Milien, i fo sa rod in pé safran, hein. Néna dan lo plakar a safran. Parske nou néna in plakar a safran, nou. Atann, kèl kalité ? Poukoi zot néna safran diféran landroi ? Oui, ah, mé néna safran ke sé momon ki fé. Parske moin, mon momon, li fé son safran li mèm, hein. Ah, li plant ? Oui, li plant, li dékoup par fine lamèl, li mèt dan in vann, li mèt sa su la tol, épi li miks. Li moud, sé tou, lé pa konpliké, hein, kan mèm, hein. Non, lé pa konpliké, mé fo avoir labitid fèr. Voilà, hein, li fé son masalé li mèm, li fé son rom aranzé li mèm. Anfin, li fé tout, bonpé de shoz li mèm. Ou la trouvé, Milien ? Oui, atann, rodé, ya. Milien, dépèsh aou. Dépèsh aou, parske tomat i marsh avèk safran. Oui, sa mèm, sa mèm, sé Mami Charlette. Sa, sé in safran péi, sa, hein, sa. Hein ? Hein ? Koi ? Ben, atann, atann, tonm pa, tonm pa, hein. Tonm pa, tonm pa. Lé bon. Madam Sitouz, safran larivé. Voilà, donk sa, sé lo vré safran planté dan la kour. Bon, ben, donk, pa bezoin mèt bonpé, alor. Ouais, i tash in pé, li, hein, i tash in ti pé, hein. Voilà. Kan i di mèt pa bonpé, mèt pa bonpé, hein. Non, non. Voilà, hein. Zis. Par kont, Mami Charlette. Voilà. Mami Charlette, bonjour. Bonjour, Mami Charlette. La mèt safran atoi dedan. Dan boukané brinzèl. Ah bon. Bon, bon, ok. La, li lé bon déza. La, déza, néna in rougay brinzèl. Non, in rougay brinzèl. In rougay boukané normal, li la. Hein ? Pa tro, parske regard la kantité de tomat. Ouais, ou la pa mèt bonpé de tomat, hein. Non, sé vréman... Alor ke dan in rougay boukané normal, ou mèt in ti pé plis de tomat. Ah, faudrait au moins trois fois plus de tomates. Voilà. É la, néna momon ki ramèn in ti pé de lo pou ou. Hein ? Nou mèt touzour in ti pé. Voilà. Hein, sé ou la mont ali koman i fé boukané brinzèl ? Li la demann amoin koman i fé, mi ésplik ali. Ou ésplik ali. Hein. É d'apré ou, li fé bien mintnan ? Si, li fé bien. Sa va alor ? Ah bon. Le pli souvan, sé moin ki fé, konm li sava shé li, mi fé. Hein. Konmsa. Ah bon, la, i rajout le brinzèl koupé an fine lamèl. Oui, tout de suite. I rès an famiy, hein, parske la, sé la kui la koup le brinzèl an lamèl. La kui la koupé. Oui, èl la koupé. An lamèl. An lamèl. Bon, bon, èl di pa tro an lamèl, hein, parske sa, in kamarad amoin, sa i abit Saint-André. Ah. An lamèl, alor. Néna bann an lamèl, Sainte-Marie. Ah oui. Ah oui, néna dé, troi famiy an lamèl. Ah ben oui, oui, oui. Ah ouais. Et voilà. Et quand on bat campagne, on part un petit peu dans tous les endroits comme ça, là. Oui. Hein, et des fois, ben, on invite à manger aussi. Ben, pli souvan, i demann amoin konmsa, moin, mi invit azot manzé. Ah bon ? Ah bon ? Di, madam Sitouz, moin la vi out ti roti por la, lété zoli, konmsa ou invit amoin pou manzé. Ah, d'accord, d'accord. Ah ben, nou noré été avèk plézir, mé apré lé zéléksion, apré. Lé jan i invit aou touzour, trè souvan, asiz, boir in kafé, boir in koka. É oui, é konm mi dizé, na défoi demoun i refiz aou, mé lé kanmèm, ouais, an politik, lé jan, é kréol, hein, lé poli. Lé poli. I resoi aou, si li vé pa koz èk ou, li di, madam, ma poin le tan, oubien i intérès pa moin, mé lé jan lé pa agrésif. Ouais, ouais, ouais. Moin, ma la poin a fèr fas a sa sur le terrain. Ouais, ouais. Sur les réseaux, néna de l'agressivité. Bien sûr. Parske ou koné, kan ou lé kashé dèrièr lékran, é kan ou néna in foto an form d'avatar é ke pèrsone i koné pa kisa ou lé, lé ankor pli fasil, hein. Voilà, voilà, voilà. Tout la diférans. Voilà. La, ou pé, konm i di, ou pé bonbardé, hein, ou pé mèt tout sort de karikatir. On a même des gens qui créent des profils exprès pour ces élections pour bombarder les autres aussi, et tout ça, hein. Néna, néna. Donk, i fo lès, konm i di, i fo lès la mèr bat. Ouais, sur les réseaux, il y a du bon et du mauvais. Tout à fait. Ouais, ouais. Mé la, pandan lé zéléksion, mi trouv ke néna dé zékip, ébin, zot i dénig bien zot bann advèrsèr, hein. Moin, mi lé trè fèrm la-dsi o nivo de mon ékip é tout le moun i koné sa. Non, nou, nou fé de la politik, nou néna dé zidé, nou lé la, nou sa voir demoun, mé hors de question de dénigrer qui que ce soit. Ouais, ouais. Donk la-dsi, mi fé trè, trè atansion a sa. Voilà. La, ou bès in ti pé le fé. Mi bès in ti pé pou pa ke li akrosh. É pi, ou kouv ali, ou lès ali kui, parske le brinzèl, sa rann in ti pé son lo, hein. Voilà, konmsa, i fo sa rann in ti pé de lo. Voilà, hein. É pi, ou vèy ali de tanzantan parske sa i kui vit, sa. I kui vit, sa, hein. Voilà. Bon, ok. Dan 5, 10 minit. Nou revien dan in instan. Lé bon. Lé bon. Oui, alor. Ah oui. Hein ? I vien par isi. La fine bien fonn dedan, la, hein ? Ah oui, fine bien fonn. Ouais, ouais. Ok. Fo tourné pou trouv in pé le brinzèl, hein. Ah ouais, ah ouais. La, li doi èt bon. Donk, nou na sa, ma gout le sèl, kan sa fine refroidi. Lé bon. É pi, sé bon. Dakor. Inpékab. É voilà, nou la fini, hein, nou na tout sak i fo, la. Ah, gard koman li lé zoli konmsa, la. Sé bien konmsa ou la pran nout fiy fé ? Oui. Ah bon, alor, dakor. Mé bon, bin, bon apéti, alor, hein ? Épi mon momon, i kontrari pa, hein ? Non, i kontrari pa. Ah non, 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 i kontrari pa, li, hein. I kontrari pa, i di, ah oui. Voilà. Ah ouais, oui. Mé zamé non. Zamé non ? Ah non. Mé mi zafèr pa bann marmay. Touzour bien èk tout le moun, èk zanfan, dot moun. Touzour bien, touzour avèk. Ah, dakor. Ah oui. Nout momon i soutien anou touzour, i grogn pa nou. Lé bon, alor. Dakor. Dopi étan pti, hein, mé si té fé bétiz, dakor, mé pa tro. Té ankouraz azot pou lékol, pou tout afèr. Touzour été. Ah bon, dakor, lé bon. Mèm ke moin, ma la pa aprann, mi koné pa rien, mé pou zot, an se moman, sé zot ki fé. Donk i fo vot pou èl le 15 mars, hein. Ah oui, oui. Hein, i fo vot pou èl, hein. Hein ? É mi soutien ali bokou osi, toultan mi lé avèk li, tousa. Ah, bon, bin, mi voi. Mé in afèr mi di Jean-Claude, pa vré, sa li di, li koné pa rien, lé pa vré sa, i fo demoun ke la pa parti lékol lontan, i arèt de dir anou sa, zot i koné énormément de shoz. Bien sûr. Parske i aprann pa sèlman lékol. I vé fé kroir kréol ke sé sèlman lékol, sé demoun na gran diplom, i koné lé shoz. Ouais, é la, sé in profésèr ki di sa, hein. Ah oui, lé pa vré ditou. Nou tout nou koné. Lé bon, alor, lékol, alor. Milien ! Nou retrouv alor. Je viens d'attaquer, là. Hein ? Ça va, tu vas attaquer ? Il y a que de la bonne bouffe à Kanal Austral. Lé bon. Ok, alor. Non, et le manger, c'est la base. Hein, hein ? Lé bon. Et bon appétit à tout le monde. Mi sa atak mon ri avèk in sos sardine. Lé bon. Mé mi lès aou alor. Mi èm sardine parske i resanm in ti lavion. É kom ou té pilot lavion, mi sa manz lo ti lavion. Lé bon, manz lavion, ma pi lavion de tout fason. Alor. Ouais, dakor. Ouais. Bon, alé, mi lès aou. Mèrsi. Bientôt. Kanal Austral lé mazistral. Lé bon. On a ariv a la fin de sèt émisyon la, é Émilien Germinal va fé in shanson, akonpagné par Richard Bachi, ki lé nout ingénieur son. Baki, Baki. Hein, Baki, c'est toi qui l'appelles Baki, il s'appelle Bachi. Et il faudrait que c'est toi qui choisis un rythme. Alors, est-ce que tu aimes le séga, le cha-cha-cha, le zouk ? Non, moin, mi èm le, oui, mi èm le séga, mé mi èm le reggae. Le reggae ? C'est ma musique préférée. Ah, ok. Richard, elle aime le reggae, hein ? Elle aime le reggae, hein ? Moin, mi lé fan de reggae. Eh ben, du coup, on va te faire la même chanson, une chanson sur un rythme reggae. Ok, très bien. Hein ? D'accord ? Bon, changement de situation, la di, i gingn pa fé reggae. I gingn pa fé reggae, non, mé i gingn fé, mé solman la fine kalkil in not vèrsion. Ah, ou té fine antréné avan é tout. Non, la pa antrèn rien, é nou di koman, nou di, ben, Richard i di koman, sa, ben ouais, sa, ben, samousa, alon largé. Ah bon ? Ben. Hein, lé bon, la. Mé atann, ayi, moin, la. Lé bon, la, hein ? Ok. Lé pa reggae, mé sera apprécié. Voilà. Parce que merci pour l'attention. Voilà. Un petit morceau. Pour Madame Sitouze. Oui. La ékri in shanson pou li. C'est quoi la chanson ? Mi koné pa, pèrsone i koné pa. D'accord. Non, parske la inprovizé sur place. C'est improvisé par Milien, bien sûr. Milien ? Ou koné Milien, koman i lé ? Oui. Lé bon, alé, sa va. Depuis toujours, èl i vé fé la politik. Zordi li sa dan Sint-Mari, pou li èt mèr de la vil. Nana lontan, li lé prézan. Dan lé o, dan lé ba Sint-Mari, tout domoun i koné aèl. Ben sé kisa, tout le monde ? Sé Céline. Tout sa li fé, la politik. É sé kisa, tout le monde ? Sé Céline. Tout sa li fé, la politik. Allez, ensemble, Céline. Sé Céline. Céline Sitouze. Sé Céline. Céline Sitouze. Sé Céline. Céline Sitouze. Sé Céline. Prépar azot, hein ? Kan Céline i sa arivé, na in bonpé i sa volé, gard bien kosa zot i sa fé. Céline i sa tièt pré si zot. Céline Sitouze, bip bip ! Ouais ! Kanal Austral, bip bip ! Ouais ! Ah là là, le zafèr. Ah bon. Merci beaucoup, Céline. Désolé. J'avais prévu une petite chanson, mais... Non, èl i korij sa, hein. Na pa bonpé sa volé, hein. Jean-Claude, attention, Milien, la, fé pèr domoun, la. Non, dan lé zot kan, pa lé tien. Bon, mé bon apéti. Merci, merci pour l'attention. Bon apéti, zot tout, hein. Et rendez-vous le 15 mars. Tout à fait. D'accord ? Merci. Ok.